Nah, kan kalau gini kan gue roma-romanya enak banget, gue ngeliat tanaman gue romana pada subur, ya. Pada berbuah, cantik-cantik banget liatnya no pohon cabe. Ya ilah, ilah lo kayak kuda Australia cantiknya itu cabe. Iya. Apalagi kalau dia lagi mahal, buset deh. Wah lah indah banget dah kalau dia lagi mahal mah. Tuh lihat noh, pohon kelor tumbuh subur noh, enak banget kita sayur roma-romanya. Iya, kita sayur bening. Iya. Satu juga kesehatan kita aman, iya. Perut kita kenyang kalau kita campur nasi. Hai deh. Pohon paya kita no, ini enggak lagi pada nunggu no, baru buat naik dia. 3 bulan lagi mah dia berbuah ya. Iya. Iya, mudah-mudahan no pucuk-pucuk singkong kita cakep-cakep banget no. Ini mah pekarangan rumah doang ini dikit ini ronomannya. Iya. Lah, kok lagi ngendong cucu itu romana? Iya. Lagi ngendong-ngendong cucu. Nyampe nih cucu, suruh ngomong, suruh ngomong. Ah, baru nyampe suruh ngomong. Iya, dan namanya juga hiburan kita sama cucu ya kalau nenek-nenek ya. Iya. Lagi main kemari dia. Iya. Sama ini sama ayahnya. Sama ayahnya dijemput. Iya. Emaknya lagi kemana itu dia? Ada nih lagi main HP. Oh, lagi main HP. Ngeden bae, ini bocah pengen Buset, lagi pengen itu bocah. Ini ngeden bae ini. Oh, lama-lama lagi ngeden bae. Ini romane sih ngamplok romane hitam amat teman di muka kena matahari ini. Lah, iya, Deh. silo kali, Bang. Iya, silo kali ya. Silo itu mau Iya. gitu. Romana. Bang belum mandi kali ya? Bukan dah, ah, romane dah ah. Kalau nggak mandi dulu. Emang nggak? Bang. Iya, emang kalau bisa dibarang-merahin, Iya. bibir dibarang-merahin, Hidup. pipi. Lah bibir dimemerain, bibir dimemerain. Lah iya. Lah beranci itu mah. Enor jadinya. Lah itu mau beranci saya namanya. Beranci, nggak apa-apa, Bang. Deh. Lah kita sudah dimeno-menorin bibir kita lah coba itu. Iya, pipi kita sudah meno-menorin. Emang kita Nenek-nenek ganteng beranci. gitu, anak siapa tuh? Seh deh. Nah, itu adiknya si Anu. Ya, dah. Ada begitu ya. Ada saya kok bilangnya begitu, Bang. Au, pak, pak, pak.